RVA Zomi Chin Service a ngai u le naute, Mi Siangthote cih thulupi nuai pan Mi Siangtho John of God i tangthu hong hawm sawn ning. Mi Siangtho John of God in Portugal gam ah 1495 kum in suak hi. Spain galkap sungah lut in tua lai-ah gamtat siatna tuamtuamte a muhna pan a lungsim kikhel in Pasian deihna bangin nuntak ding a khensat khat ahi hi. Kum 40 a phak hunin ama nuntakna khempeuh Pasian tungah ap ding cih lunggulh mahmah hi. Ama thubulphuh in nisim nuntakna ah Pasian a muh nading ahi hi. John in Spain gam ah a hawhna pan Avila khuami John i thugen ngai-in nuntakpih hi. Amah in ama mawhnate hangin kisik kikin mipi mai-ah amah le amah kisat gawp ding khensat hi. Tua bangin ahih ciangin lungsim dam lo hi, lungsim man lo hi ci-in kipawlna khat in amah manin inn deih khatah khum uh hi. John of Avila in tua thu a zak ciangin John kiangah pai-in tha pia hi. John of Avila in John i thu teng a theih ciangin tua bangin amah le amah mawhna dan a kipiak sangin ama huhna a kisam mite huhna pia-in a kep nading genpih hi. Tua ciangin John of God in ama khentatna laih kik hi. John in a zawngkhal a dam lo mite huh nading zato khat phuanin a lungsim khempeuh tua nasepna sungah koihin dam lo mite adingin na sem hi. Ama i Pasian thu hanciamna hangin mi tampite huhna ngah hi. John i phuat zato in numei paktatte ading hi a, tua nasepna adingin John in lawptakin na semin kipiakhia hi cih thu Granada siadawpa in a zak ciangin John samin thu hilh hi. Tua ciangin siadawpa kiangah John in, Mihing Tapa in mawhnei mite adingin hong pai hi. Amaute a kikhel nadingin hanciam ding ahi hi. Hih nasepna sem loin om leng Pasian hong sapna ah a citak lo mi ka hi ding hi. Kei lo ngal ka zato ah a gina lo mi ka thei kei hi, ci-in gen hi. Tua pan kipan tua siadawpa in John i nasepna ah thalawp takin a panpih mi khat hong suak hi. John in guntui hualpi sungah tui a kia mi khat a hotkhiatna pan dam loin tua natna tawh 1550 kum March kha ni 8 ni-in ama zato huang sungah a om thungetna inn sung Pasian tau mai-ah khukdinin thu a nget kawmin si hi. Mi Siangtho John of God aw, kote adingin thu hong ngetsak tan.